tabegema titing namasa di huriata. Titing di HGBP Sutoyo, Resort Sutoyo, Minggu tanggal 24 Mei 2026. Naparjolo, goar dohot topik minggu. Goar ni minggu sadarion, pentakostai, pesta parjolo parningotan, hari hasasaur ni tondi parbadia. Topik minggu, ragam dohot parasi rohan di bagasan sadatodi. Napaduahon, parningotan, hari hasasaur ni tondi parbadia, atau Pentakosta. Sadario Minggu tanggal 24 Mei 2026, pesta parjolo parningotan hasasaur ni tondi porbadia, Pentakosta dohot marsogot Senin tanggal 25 2026, pesta paduahon parningotan hasasaur ni tondi porbadia, patu paon ni huriata do ibadah masuk jam 10 siawib live streaming. Napatuluhon danak nasorang. Hari Selasa tanggal 12 Mei 2026 di basa-basa hoto atas ada danak bawa di keluarga Doni Rotua Nenggolan. Inangi Ratna Panjaitan, sian sektor perdatam, hipas dodak danahi suang songoni nang natorasna, napau paton, ruas nataba. Mulai sadarion Minggu tanggal 24 Mei 2026, nunga di jalo gabe ruas ni HGBP Sutoyo, Resort Sutoyo, keluarga Deprianto Panjaitan, Inangi, Titin D. Simajuntak, Rosian HGBP Resort Parsoburan Distrik Opat Toba, alamat Cawang Tolu, nomor 22, RT 12, RW Pitu, Sektor Gang Opak 5. Napalimahon, Barita Habot Niroha, Nunga Jumolo Marujung Ngolu, Situa Parulian Magdalena Boru Simanulang Opuni si Jetro Boru. Jumat tanggal 22 Mei 2026, tutu umur ono 14 tahun, maninggal honi anak kondohot pahopu sian sektor Gang Opak 5. Tuhat tama nama ngapuli keluarga na ditinggal hon. Napaonopon titing perbagason, titing paduahon, naing majalo pasu-pasu pardongan saripeon ma Theophilus Christian Kuntolo Kito anak niamata Ayuanonto Tri Prasetyo Ibowo ST Tubuni Inata Ruli Herawati Ruas ni Gereja Kristen Jawa GKJ Cipta Wening Boyolali Jawa Tengah. Dohot Orwana Ruth Angelina Boru Manurung Boru Niamata Insinyur Gibson Manurung. Tubuni Nata Duma Megawati Limbong SPD. Ruas ni HGBP Sutoyo, Resort Sutoyo, Sektor Cipayung, Ciracas. Pamasu-masuon Sabtu tanggal 30 Mei 2026 di Gereja Kristen Jawa, Jakarta, Jalan Balai Pustaka Timur nomor 1 Rawamangun, Jakarta Timur, masuk jam 8 WIB. Napa pituhon. Pelantikan seksi-seksi Dewan Kononia, Marturia dan Diakonia. Sadarion Minggu tanggal 24 Mei 2026 di ibadah jam 10 sadawib, patu pawani huriata do pelantikan seksi-seksi naung tarpilih tu periode 2026 sahatu 2020 lalu sian Dewan Kononia, Marturia, tohot Diakonia, dung sipul jamita dohot pelean, goar-goari di seksi terlampir. Napawaluhon, pertanyaan bulanan. Rabu tanggal 27 Mei 2026, paduan suara kantate harmonik HGBP Sutoyo, naing patupahon pertanyaan bulanan. Nama jabui keluarga Desten Siburian Inangi Borusiahaan. Alamat perumahan Alamanda Gregensi Blok C8 nomor 23 RT 011 RW 021 Karang Satria Tambun Utara Bekasi. Mulai masuk jam 10 WIB. Sabtu tanggal 30 Mei 2026 paduan suara Gres HGBP Sutoyo naing patu pahon pertanyaan bulanan
nama Jabui keluarga Anwar Nababan Inangi Boru Siahaan. Alamat Jalan Melati Opak nomor 135 Jati Kramat Indah 1 Bekasi Selatan mulai jam 11 WIB. Napasiahon pertanyaan sektor. Hari Kamis tanggal 20 Mei 2026 Patu Pauni Huriat tado pertanyaan di sektor Halim nama Jabui keluarga Situa Dr. Andus M. Sialoho Boru Panjaitan Nahinan keluarga SM Simajuntak Boru Pasaribu Maringanan di lantai 2 masuk jam 10 sia 30 WIB. Jumat tanggal 20 sia Mei 2026 sektor Cibubur nama Jabui keluarga Situa P. Sitorus Boru Gultom. Alamat Taman Laguna Blok 03 nomor 11 Jatikarya Bekasi. Tema transformasi pola pikir rumah yang diberkati. Roma 12 ayat 2. Masuk pukul 10 sia 30 WIB. Napa 10-hon pertanyaan keluarga di Jabutabe. Hobar tahun transformasi HGBP orientasi pelayanan 2026. Doho tema Sutoyo asa tapatu papartanyaan keluarga di Jabuta sehari seminggu dohot satorusna. Partoding ni pelaksanaan pertanyaan ini di pasahat tu masing-masing keluarga. Acara pertanyaan keluarga terlampir huhut di share di grup sektor masing-masing. Napa 10 sadahon pilihan tahun tok-tok ripe pembangunan. Disosoi tu sude ruas ni HGBP Sutoyo as taingot lau malunasi manang mabayar pilihan tahun manang iurata. 2 disosoi itu sudah ruas ni HGBP Sutoyo asa taingot lau mabayar manang macicil tok-tok ripe pembangunan sebesar 1 juta rupiah per kakak. Kartu tok-tok ripe pembangunan nungaboi di jalo sian situa sektor nabe. Napa 10 hon subangan di jalo do subangan sian NN bunga altar minggu tanggal 24 Mei 2026. Hamulia teon di siala marulang tahun. Lau pasi kepet titingon boi mata jaha di titing cetak naung disediaun huria. Songonima sahat ni titing di mingguta sadarion.
Refleksi tajahama margati soring. Gombar manang mosaik ni holong. Ragam hatawon alay sadado tondi na margoguihon. Huria na hinaholongan ni Tuhan Yesus. Di bagasar roha na mardame. Tapaholang majo pikirata sa ngumbas siya rumang ni Portibi. Nasay marsiaduan manuju pinarhagiot ni roha. Jo do tahilalangulon sa hira na marsiaduan. Gabi tubu pakilalaan. Hurang hebat tita martibak kon halak na asing. Mananggabi mamitori diri. Mangulu dohitan waing di Portibi naguk dorpi parholangan. Molo marasing sian halak gabi patubu parholangan. Dohot hamusuon. Di paingot Apostol Paulus dohita. Ragamdo para senirohaon alay sada do tondi. Songon halibutongan nauli ala ragamdo warnana. Songon suarani musik natabo begeon ala ragamdo nadanda. Songon nima nang ngulutta adong nahubas mangula si ulaon. Adong nasabar mananginangi. Adong nabenget di sitaonon. Luhut nai dada naik pabur nang diri, alay asa marsiurupan diaka hamaolon. Nuaingon torop do halak nalungunan, aguan parkarejoan sahat tunamandeli. Dang pola diigil Tuhani asa taula aka ulaw na masay balga. Silehon-lehon ni tondii, boydo patar di aka ulaw na mekmet. Isarani ekkel na patuguroha. Manaktangan na rade mangurupi so pola makirim ikon dipuji. Sada do hita di bagasan pamatang ni Kristus. Ia mangai sada sian ruas ni pamatangi. Rap mangai do saluhutna. Nuaing ang giyat mamarhiti gurasa ni Pentakosta mangaloha hire-hire biar nirohata. Unang itopi apinay alay dilaroham halak na metho tondi na panguluhon purtibion miendo di bagasan pamatang na mura matopari. Ala diadopan ni Tuhani rap argado hita saluhutna jala dihahulungi tondi nasasaday. Amin. Marindi mahitasian buku ini nomor 105 laus tapa punguma piliata sada a dohot sada b. Oh
Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramuti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Dihita saluhutna nahina holongat di bagasan Kristus Yesus. Di hari parningotan hasasaur nito di parbadia di bagasan mingguta sadarion jamita dienet do sian sada Korintus bidu 12 mamuka sian ayat tolu tolhastu ayat na pasapulu sadahon. Sada Korintus bidu 12 ayat tolu saha tu ayat na pasapulu sadahon tajahama marsikat soring songonom ma didok. Dibaheni hupabotohon ma tuhamu dang terbaik kalak na makkatai marhite-hite tod dini debata mamurai Yesus. Jala holan marhite-hite tod di perbadia do targuar Yesus Tuhan. Ragam do ulaon di huria alai sada do Tuhan. Alai laho manupak do di basa-basahon jala di pataridahot tod di itu ganup. Tuna asing muse haporsiaon di bagasan tod di nasasadai. Tuna asing huaso pamalupon di bagasan tod di nasasadai. Alai saluhut nai di patu-patod di nasasadai. Ay asing-asing be disagihoni tuganup. Guru lomo ni rohana isido sahakna. Dihita saluhut na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus dinamasuk hita tu parningotan ari hasasar ni tod di parbadia di obason marningot hita di sejarah. Marningot hita di partikian naung salpu ditiki haroro ni Tuhan Yesus haroro ni tod di perbadia hasasar ni tod di perbadia ima di Jerusalem. Ternyata Jerusalem adalah kota sejarah, kota yang penuh dengan makna di bagasan perdalanan ni haporsiota. Di Jerusalem do dibunuh torop aka panurirang. Jala di Jerusalem do Yesus dibunuh, dipersilakon. Jala di Jerusalem do tong nang hasasaur ni tod di parbadia. Dihita saluhut na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus adong parasingan. Ada perbedaan kondisi, manang adong perbedaan situasi ni akasisean, adorang somate Yesus, dohot adorang so hasasaur ni tod di parbadia. Sebelum Yesus mati dan sebelum turunnya Roh Kudus, adong perbedaan situasi di akasisean ni. Dia ma perbedaan nai ima adorang somate Yesus diparsilakon akasisiani say marpikir do ise do hita no belga ise do hita no kebat akasisian nai say memikir hon jabatan yang lebih tinggi
akka sisian nai sai mamikirhon akka na diportibyon gabe tubuh ma persaingan di antara sisian ni Jesusi. Alai dinamai-mai mahasasar ni tod di Parbadia ketika mereka menantikan turunnya Roh Kudus, hiraswadong be persaingan, hiraswadong be mengalului isi no balga isi no kibat di antara sisian nai. Alaniaha ala ngamalengleng ati-ati nasida, ala dinasapakirimon nasida, ala di na saypay may mahon na pinarbaga-baga ni Jesus nasida. Ala ni do hape akamanginang buy do hape hamauloni, buy do hape persoalani parukiloni na taadupi i gabi patubu hasadaon. Persoalan yang kita hadapi itu, masalah yang kita hadapi itu, pergumulan yang kita hadapi itu bisa membuat kita menjadi bersatu marsada. Boido ditikki sehat naturasna holam marsuali akayanak konnai, alaidung marsahi naturasnai gabi mardame gabi marsada akayanak konnai. Calabu itu tiki bukus, tiki swadong di manabi. Ketika miskin, ketika tidak banyak memiliki harta, buido gabi patubu nama siurupan. Alaidung adong bi, dung mamurabi, buidoi gabi patubu nama siasangan. Unang nian alaro nahaciti hapogosoni persoalani gabi tubu hasadaun. Dihita saluhna na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus ido nanaing berengota marhite-hite turpuk jamita di minggutta sadarion ragam dosi lehon-lehon ni toddi alai manupak mai tuhasa daun, alai puasa di perbaga-baga Jesus saur tod di Parbadia tuak kasisian nai. Kenapa Yesus menjanjikan turunnya Roh Kudus kepada para murid-muridnya? Memang takasdo di tada Jesus akasisian nai. Takasdo di boto Jesus taringo tu jolma manusia di tanoon. Jolma di tanoon bui doi jauh di mata, jauh di hati. Molo nga holip sian mata, bui doi holip nang sian roha. Jala takas do di boto Jesus, naikon hosoman ni portibiodo akasisian nai. Yesus tahu bahwa murid-muridnya akan dibenci. Bahkan murid-muridnya akan diusir. Jala ido ubaina di baga-bagahon Jesus tod di Parbadia tuakka sisian nai. Napugos duakka sisian nai. Na sederhana do nasida. Dak pola tibu parsikolaan yak kasisian nai. Alai marhite-hite tod di Parbadia, marhite-hite tod di Pangapuli, marhite-hite tod di namangodihon.
Ido mabain na sida margugo, ido mabain na sida semangat, ido napasadahon na sida lao patuluson sakap ni Jesus, sakap ni debata di tonga-tonga ni Portibion. Ternyata Roh Kudus itu ima toddi namangodihon, toddi namangapuli, buasa di dok toddi namangodihon, doh toddi namangapuli. Ay marhiti-hiti toddi ido anon, diodihon na sida siyang ragam ni akka. Pergumulan-pergumulan, persoalan-persoalan dalam iman. Tabereng songon namasa di si Petrus, marhiti-hiti toddi perbadian namian di bagasan nguluna. Dia mampu berdialog, dia mampu mempertahankan iman kepada Yesus nang pe di tonga-tonga ni mahkamah agama. Nang pe di tonga-tonga ni akan napistar. Alai ala padongan yon ni toddi. Di bagasan ngulu ni si Petrusi, bui tulus sakap ni debata. Jala toddi ido na mangalias semangat di nasida. Margugo na sida, laho patoruson ulaon parbarita naulion di tonga-tonga ni Portibion. Ido nakita jaha marhiti-hiti turpuk ayat 7 tu ayat na pawaluhoni. Ragam dosi lehon-lehon ni toddi. Ternyata adong do dua rumang ni toddi. Adong do dua rumang ni toddi. Sada ima toddi parbadia. Napaduahon ima toddi na di Portibion. Toddi parbadia ima nasiat debata. Alay yang toddi na di Portibion ima na adong di Portibion. Toddi parbadia nasiat debata. Ragam dosi lehon-lehon ni. Molo tajahan akin di ayat 7 tu ayat napawaluhon adong sia si lehon-lehon ni toddi naparjulo ima hata habisukon napaduahon ima hata parbinotuan napatuluhon haporsyaon pamalupon namarsahit patupahon halongangan panurirangon manada ragam ni toddi makatahon hata naliban pajojorhon parhata ani dohot aka lan na asin ima perbue ni toddi si lehon-lehon ni toddi asa marhite si lehon-lehon ni toddi aka sisianay bui mangula mabuan tu hasadaon membawa ke dalam kesatuan. Nuaing dia do nanaing tunahonon ni turpukon dihita di obbason. Do nanaing tunahonon ni turpukon di pertikianon di nama mestaho kita hari Pentakosta. Na perjulu mangula do petod di perbadia. Jala adong do tod di parbadia saha tua bason dia mabuktina ima huria hita huria. Gereja itu adalah tubuh Kristus. Gereja itu adalah bukti bahwa Roh Kudus bekerja mangula di tonga-tonga ni Portibion. Ulaon ni tod di ima pasadahon mempersatukan akan naporsia di Yesus Kristus anak ni debata. Alani molo jongjok kuria. Dang alani haguguon ni jol mai. Dang alani hapistaran ni jol mai. Alai alani namangula do toddi. Ima toddi parbadia di bagasan ngulu ni naporsiai. Napaduahon nanaing putih kata marhiti-hiti terpukon ima bahwa adong do si lehon-lehon ni toddi tuhita marsada-sada
Ada karunia-karunia roh kepada kita masing-masing. Marasing do haboyota, marasing do talentata, marasing do kemampuata. Alani naing tapake lao masirupa doho dongata. Unang terajumi ketika kita memiliki kemampuan, kita lebih unggul, kita lebih utama, kita lebih hebat dari yang lain. Tudos doi songon pamatang, sama seperti tubuh. Ketika Tuhan menciptakan tubuh kita, dangadong sadape sian pamatang tahun nasomar lapatan. Dangadong sadape sian pamatang tahun nasobar guna ditokpa di bata sudi do marguna. Alani si lehon-lehon ni todi nang mekmet nang nabalgay. Diganup akan naporsiai, diganup hita tapake mai laho pasadahon pasangapon debata. Jala napatuluhon nanaing putih kata marhiti-hiti turpukon ima naing mabuan hasadaon halak naung majalo parbue ni todi ih. Ternyata di bagasan padohan beda tipis do pasadahon doho pasudahon. Hasasaur ni todi dada na pasudahon alai naing pasadahon do. Memang ya dodong masa tikinajulu molo taingok dope parkudak marpotret inna na julu sonari kamera nga di handphone bibi kamera bolo na julu markudak inna do. Jadi parkudakon asal dikudak bayon sasahalako saya suruh di pinggir. Saya disuruh di pinggir, tu pinggir hoinna, perpinggir hoinna. Asal markuda baik tu pinggir ho sainna. Roma dongan nana asing. Lae. Buasa mulu markuda ko saya disuruh ho bayat tu pinggirinna. Ahama alus ni mana. Asamurano riba ko putonai inna. Ay bolo di pinggir tong murama riba ko putonai. Dicuci do na julu kan. Ternyata adong do HP. Todi hasadaon, alai hasadaon ni kamera, hasadaon ni foto. Tiki marfoto do nasida sada, are dong sai marfoto dang sadabe. Tiki marfoto do nasida rak madok sarangeo inna tehe. Ale dong sai marfoto dang adong be. Alani di bagasan partikian nuengon naeng adong hasadaoni. Nang di aka seksi-seksi nanaing dilantik anon dada alani haboyon dada alani kehebatan alai ala persuro ditodi marhite-hite rapot di tonga-tonga ni huria ido na mamilit hamu. Alani si lehon-lehon ni todi na adong di aka seksi-seksi na naing silantiko nanon naing madipake laho pasangapon debata laho pasadahon laho mabain haulion di tonga-tonga ni huriat taon. Jala godang donoaing guar ni punguan ima sian padohan persadaan manang persatuan alai dang sada adong PSSI Persatuan Sepak Bola Seluruh Indonesia alai dang sada holan namar soali adong persatuan persadaan ni margaon alai holan na unang holan sada alai naing ma sada
ido nanaing to nahonon diturpuko diaka nama jakon hasasaur ni tod di parbadia. Na parpudi sahali nanaing putikat na marhiti-hiti turpukon unang mamian tod di ni portibiod di bagasan nguluta. Sia dia do taboto na tod di ni debatado na miad di au. Sia dia do taboto na tod di ni debatado na mian di bagasan dirita manang daong. Tarida do hau sian parbuena. Ketika kita menghasilkan buah-buah roh, maka itu adalah pekerjaan Roh Kudus. Parbueni tod di ido. Sianido tatadda na mangula do tod di parbadia di bagasan dirita manang daong. Alani ita padao ma tod di na di portibion. Ahma tod di na siya portibion, ima tod di na hodar. Heado rata bigi paduhan tod di na hodar. Tod di na hodar, ima hamukuson, pembalasan pangitcakion. Tod di kemalasan, tod di sipanggaron, tod di pangalo, dohot lan aka na asing. Ima tod di na adong di portibion. Nabui manigay parsaoran, nabui mabaen hasusaan. Di sadatiki hiado sahalak ama merdalan siya labung di kuburan. Ang kusonari dak pula mabir be merdala siya labung di kuburan ate. Ang gunajulu habiarad be. Merdala mamato siya labung di kuburan. Di na merdala ni mana borngin malam. Dungi ito Roma tu labung na sahalak na merdalan ito Roma tu labung na najongir. Ngajongir seram. Ngaseram jibolang musi. Bau musi. Alay si tenang dua matod ba. Ibering pajonok tenang do mana. Takpo na mabir ibana. Isuk ko ba yung mabasa dang mabir ho. Inna. May do amatay. Ay iboto muna dotong dijebu inna. Ay artina sarupa do dijebu namian pesongoni do takpo na mabir biaw mangidaho. Alania ejo do nuaing dilabung tay. Akatod di natado nakitod di na di portibion. Ay torop do naing dilabung tay akatod di. Songon na adong di portibion yang mungkin sangat sulit untuk kita kenali. Maol tatada na siya portibion do tod di imanang daong alani marhiti hasasar ni tod di lehod di hita parbinotuan lau manada akarumang ni tod di na hudar tod di na siya debata molo na siya debata tapatupa ma parbuay ni tod di ima na mga lehon ragam ni aka las ni roha na mga lehon habasaon na naing si patupota dohot lan aka na asim atong tajakom ma hasasar ni tod di parbadia di nguluta di keluargata di punguata nang diaka na humalia kita amen martangiang mahita. Mauliate ma Tuhan di pasu-pasum di ngulu nami marsada-sada nung nga di pasorhoko tod di parbadiay di roha ng pikiran nami asa maparguihon holong las ni roha hatumanon pangaraja diri dohot akka parbuin ni tod di nasing ibahin ni Tuhan toktong madungani hami pargugui hami lehon habisukod di hami jalagada ma Tuhan nang parbinotoad di hami manada dohot mga tusi lomo ni roham diobaso Tuhan martangia kami di
ruas ni huriam na di bagasan parukilon parsahiton arsak luhot lungun ni roha. Homa Tuhan na mga puli, na marguguyhon, na patauhon, dia karuas ni huriam na marsahit, pasu-pasu ubat, na pinarsaulihon na sida, asa tumibu, hisar pamatang ng pertudyon na sida pitahe. Nang diobason martangiak kami, di ruas ni huriam, di nang marujungulu, inanami, inang situa embur manulang. Homa Tuhan na marguguyhon keluarga nasida. Homa Tuhan na patauhon nang namamasu-masu pinopar ni dainang nang marujungulwi. Asa margugu nasida, asa tao nasida, mangadopi partikian na mangihut. Nang diobason martangiak kami di sado ruas ni huriamon diragam niya kaulon na. Homa Tuhan na mangurubi, na mamasu-masu asa maparbuihon parbuih na uli, asa maparbuihon parbuih na tama. Nang di ruas ni huriam naung di jauho di tonga-tonga ni pagkubasion marhite seksi na adong di Dewan Koinonia marturia doho diakonia. Nunga dilehok ko di nasida Tuhan, si lehon-lehon nito di marhiti-hiti parbinotuan, marhiti-hiti talenta, marhiti-hiti kemampuan nasida. Alani marhiti-hiti tod dimtod di parbadia jari manasida, lau patupahon hasadaun, laho paulihon, sadok pamujion nami di tonga-tonga ni huriamon. Asa marhiti hajong-jongan ni seksi nong jinum, buy lamdinggan parsubon nami tuadupan muna badiyay. Pataw manasida Tuhan, urupi nasida nang niyak kaulaon nasiga nupari. Jalalehon las ni roha di nasida. Digijang ni saluhuk na ilede bata. Urasi mahami, paiyas mahami, siya dusa nang pangalosyon nami nagudangi. Ulan mangasahon warna anak Tuhan Yesus Kristus, martangiak kami tuho. Amen. Tapasahat ma piliata huhut marede. Tuhan
Sahat mahita tu acara pelantikan ni seksi-seksi ni tonga-tonga ni huriata adorang so dilantik pasatami mapartikian tu sekretaris ni huriata laho macahahon SK. Surat Keputusan Pimpinan Jemaat HKBP Stoyo tentang periodisasi seksi-seksi tahun 2026-2028 di HKBP Stoyo, Resort Stoyo. Yang bertanda tangan di bawah ini pimpinan Jemaat HKBP Stoyo, Resort Stoyo. Membaca 1. Aturan dan Peraturan HKBP 2002 setelah amandemen ketiga bab 1 pasal 5 dan 6 tentang pelayan di jemaat dan seterusnya. 2. Petunjuk pelaksanaan aturan peraturan HKBP 2002 setelah amandemen ketiga pasal 4 tentang pelayan jemaat halaman 223 sampai dengan 231. Mengingat hasil keputusan rapat dewan-dewan tentang pemilihan pengurus seksi di HKBP Stoyo 2026 sampai dengan 2028 memperhatikan perlunya diterbitkan surat keputusan ketetapan untuk pengangkatan seksi-seksi di HKBP Stoyo, memutuskan dan menetapkan nama-nama yang tercantum dalam lampiran keputusan ini adalah seksi-seksi di HKBP Stoyo dengan ketentuan tugas dan masa periode sebagai berikut. 1. Seluruh pengurus seksi masa periode 2 tahun terhitung dari tanggal surat keputusan ini dikeluarkan. 2. Melaksanakan tugas pelayanan sesuai dengan aturan dan peraturan HKBP 2002 setelah amandemen ketiga dan petunjuk pelaksanaan aturan peraturan HKBP 2002 setelah amandemen ketiga. Demikian surat keputusan ini kami perbuat, dan jika di kemudian hari ada kekeliruan di dalamnya dapat diperbaiki sebagaimana mestinya. Tuhan Yesus memberkati semua. Diterbitkan di Jakarta tanggal 24 Mei 2026, pimpinan Jemaat HKBP Stoyo, Pendeta Anju Saragi, Sarjana Teologi. Yang kedua, akan kami panggilkan setiap dewan dan ketua seksi untuk maju ke depan, anggota, sekretaris, bendahara, termasuk koordinator, bila dipanggil supaya berdiri di tempat. Dewan Koinonia, Ketua Seksi Sekolah Minggu, Herlina Borsimbolon maju ke depan. Sekretaris Ripka Elizabeth berdiri di tempat. Bendahara Ivana Obelia Nabasa Manurung berdiri di tempat. Koordinator Penata Layanan Cindy Boruna Bitupulu berdiri di tempat. Koordinator Kreativitas Teresia Boruna Bitupulu berdiri di tempat. Koordinator Musik Evan Sinaga berdiri di tempat. Koordinator IT dan Publikasi Pio Boruturnip berdiri di tempat. Seksi Remaja, Ketua Glenhard Uta Barat maju ke depan. Wakil Ketua Angelina Dame Butar-Butar berdiri di tempat. Sekretaris Rosanete Tipani Beatrix Sihombing berdiri di tempat. Bendahara Gwen Storus berdiri di tempat. Koordinator Kerohanian Pelope Hutajulu, Gilbert Tambunan, Abigail Nababan, Matius Yahan berdiri di tempat. Koordinator Olahraga Ronaldo Situmorang, Ferry Simajuntak, Timothy Utabarat berdiri di tempat. Koordinator Musik Trisia Sipayung, Johannes Manurung, Rebecca Tampubolon berdiri di tempat. Seksi Ketua Naposo Bulung, Ketua Sabar Mulatua Sitio maju ke depan. Sekretaris Ade Tri Hartati Sidabutar berdiri di tempat.
Bendahara Elizabeth Epata Sitanggang, berdiri tempat. Koordinator Kerohanian Esther Mayasari Silaban. Koordinator Humas Romantika Sirait, berdiri tempat. Koordinator Musik Teresia Ervana Sianipar, berdiri tempat. Koordinator Perlengkapan dan Olahraga Luciana Pasaribu, berdiri tempat. Seksi Perempuan, Ketua Nyonya Situa Jael Gultom Retina Buru Panjaitan, maju ke depan. Sekretaris Nyonya Manurung Indri P. Buru Siregar, berdiri tempat. Bendahara Nyonya Putar-Putar Roma Buru Pardede, berdiri tempat. Koordinator Kerohanian Nyonya Gultom Situa Marlina Buru Pasaribu, berdiri tempat. Nyonya Pardede Situa Marlin Buru Silalahi, berdiri tempat. Koordinator Pengembangan SDM Perempuan Nyonya Manurung Duma Buru Limbong, berdiri tempat. Nyonya Sihombing Roto Buru Sitinjak, berdiri tempat. Koordinator Musik Nyonya Situa Sihotang Riana Buru Merpaung, berdiri tempat. Nyonya Manulang Rumi Buru Sitopul, berdiri tempat. Nyonya Situa Sitohang Rumondang Buru Sianipar, berdiri tempat. Nyonya Situa Munte Hartati Buru Pangaribuan, berdiri tempat. Nyonya Situa Situa Prida Buru Laluyan, berdiri tempat. Nyonya Sirait Repina Buru Merpaung, berdiri tempat. Koordinator Ekonomi dan Kreativitas Nyonya Sitinjak Mary de Buru Siahan, berdiri tempat. Nyonya Samosir Roselin Buru Manik, berdiri tempat. Koordinator Seni Budaya dan Orkes Nyonya Situa Elep Nadeak Buru Francisca Buru Tarbutar, berdiri di tempat. Nyonya Marpaung Merisna Buru Simanjuntak, berdiri di tempat. Koordinator Kesehatan Nyonya Siringo-Ringo Tamaria Buru Tagaol, berdiri di tempat. Nyonya Situa Simanjuntak Lena J Buru Pasaribu, berdiri di tempat. Seksi AMA Ketua Sondang Sibuaya, maju ke depan. Sekretaris Ordan Simbolon, berdiri di tempat. Bendahara Titop Samosir, berdiri di tempat. Koordinator KOR Tinagam Sialagan, berdiri di tempat. Nixon Siregar, berdiri di tempat. Ripai Pasaribu, berdiri di tempat. Koordinator Kerohanian dan Sosial Situa Dr. HBH Sitorus, berdiri di tempat. Situa Julisar Sigalingging SE, berdiri di tempat. Calon Situa Bronson Nenggolan, berdiri di tempat. Koordinator Humas Internal dan Eksternal John Sahat Munte, berdiri di tempat. Calon Situa Suhara Sidabutar, berdiri di tempat. Harjono Pane, berdiri di tempat. Koordinator Seni dan Budaya dan Olahraga Maruli Sihite, berdiri di tempat. Donald Purba, berdiri di tempat. Hulman Siagian, berdiri di tempat. Hotman Sipayung, berdiri di tempat. James Sutakaul, berdiri di tempat. Seksi Lansia Ketua Dr. Andus CH Robin Simanulang, maju ke depan. Wakil Ketua Dr. Edward Sigalingging, berdiri di tempat. Sekretaris Perdemuan Manurung, berdiri di tempat. Bendahara Nyonya Syaturi Situa F. Laluyan, berdiri di tempat. Koordinator Kerohanian Nyonya Situa Sidaputar Buru Silalahi, berdiri di tempat. Nyonya Sidaputar Situa T. Buru Siregar, berdiri di tempat. Koordinator Paduan Suara Nyonya Manurung Buru Ambarita, berdiri di tempat. Nyonya Sirait Repina Buru Merpaung, berdiri di tempat. Koordinator Sosial Budaya Nyonya Manurung Buru Napitupulu, berdiri di tempat. Nyonya Sidauruk Buru Nenggolan, berdiri di tempat. Koordinator Kesehatan Nyonya Siagian Buru Baturuan, berdiri di tempat. Situa Patar Situmorang, berdiri di tempat. Demikian seksi-seksi Dewan Koinonia HKBP Stoyo. Seksi-seksi Ketua Dewan Marturia HKBP Stoyo akan kami panggilkan. Ketua maju ke depan, anggota, bendahara dan koordinator berdiri di tempat. Seksi musik Ketua Anggraini Agustina Burtampu Bolon, maju ke depan. Sekretaris Epri Hartina Buru Banggaol, berdiri di tempat. Bendahara Sapan Saudara Rismatua Sihite, berdiri di tempat. Koordinator musik Losana Sardo Manurung, berdiri di tempat. Koordinator Song Leader Nur Haida Purba, berdiri di tempat. Koordinator Paduan Suara Oktodharma Putra Nenggolan, berdiri di tempat. Tim pelatihan dan pengembangan alat musik gerejawi Jeremy Mervin Juniadi Sitorus, berdiri di tempat. Alat musik modern dan tradisional Renhat Tapubolon, berdiri di tempat. Song Leader Septo Adi Kristianto Simanjuntak, berdiri di tempat. Paduan Suara Sabar Mulatua Sitio, berdiri di tempat. Setting Ketua
Jonter S. Pakpahan maju ke depan. Seksi audiovisual, Ketua Toga Siahan berdiri ke depan. Wakil Ketua Roberto Marisi Butar-Butar berdiri tempat. Sekretaris Bendahara Ratna Ria Luciana Burpasaribu berdiri tempat. Koordinator perlengkapan Jubel Purba Renhard Tapubolon berdiri tempat. Kelompok 2 Ketua Situa Prida Burlaluyan maju ke depan. Sekretaris Tumiar Pakpahan berdiri tempat. Bendahara Rimma Burwaritonang berdiri tempat. Demikian seksi-seksi Dewan Merturi HKBP Stoyo. Akan kami panggilkan Dewan Seksi Dewan Diakoni HKBP Stoyo. Yang pertama, Seksi Sosial. Ketua Situa Lember Kultom maju ke depan. Sekretaris Nyonya Sialagan Bursima Juntak berdiri tempat. Bendahara Nyonya Seturi Situa Prida Burlaluyan berdiri tempat. Anggota Situa P. Situmorang. Seksi Pendidikan. Ketua Nyonya Manurung Indri P. Boru Siregar maju ke depan. Sekretaris Marwan Daulay berdiri tempat. Bendahara Nyonya Hutasoid Boru Manurung berdiri tempat. Anggota Nyonya Jesilalahi Boru Siagian berdiri tempat. Anggota Nyonya Tapubolon Boru Nenggolan berdiri tempat. Anggota Nyonya Silitonga Boru Aritongan berdiri tempat. Seksi Kesehatan. Ketua Hermanto Tambun maju ke depan. Sekretaris Tamaria Burtagaol berdiri tempat. Bendahara Anita Yesi Burutapea berdiri tempat. Anggota Emilia Bursimanjuntak, Sinur P. Bursimanjuntak berdiri di tempat. Seksi Kemasyarakatan. Ketua Situa M. Pakpahan maju ke depan. Sekretaris Situa B. Sihotang maju berdiri di tempat. Demikian seksi-seksi Dewan Diakonia dan keseluruhan seksi-seksi di 3 Dewan Koinonia, Merturia, dan Diakonia dibacakan. Demikian surat keputusan dibacakan. Terima kasih. Mau lihat tema Tuamang Sekretaris Niuriata Naung Macahahon aka guar-guar ni seksi-seksi di tonga-tonga ni huriat taon alani au Padita Anju Saragi Padita HKBP Resort Sutoyo ulantik mahamu gabe pangula di seksi-seksi na adong di Dewan Koinonia Marturia Dohot Diakonia periode 2026 sahatu 2020 lalu. Saya dipargugui jala dipasu-pasu jala didongani Tuhan debata mahamu mangulahon ulaun na pinasaha Tuhamu sadarion asa marsangap guarni Tuhani marhite-hite guarni debata ama dohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot guarni tod di parbadia amen martangiang mahita ale Tuhan debata ama nami para siroha mau lihate ma Tuhan didenggan ni basam dohot asin ni roham nunga dipilito marhite-hite huriam di bagasan ari parningotan hasasaur ni tod di parbadia di obason ima akka amanami inanami narade marhubas di huriamon laho para raton hatam na badiai marhite-hite akka seksi-seksi di baheni Tuhan lehon gogo dinasida lehon kesabaran dinasida lehon dinasida nasa narikoti pasu-pasu partodion nang pardaging o petahe asa taluk nasida jala asa margugo nasida dinalaho patupahon lomo ni roham di huriam HKBP Sutoyoon jala lehon dinasida hasadaon asa toktong sadaro hanasida
Rapdohot dewan nang parhalado di tonga-tonga ni huriam, nang saddo ruas ni huriami, laho mangulahon na denggani. Atong hupagonggopok kami ma, akama nami ina nami, naong dipilito mangula di huriamon di seksi-seksi. Di bagasan Kristus Jesus, jalo jala uluy matangi ang pangiduan namion, asi marohan. Amin. Mulak mahamutu inganam muna, jala hudul ma aka na dihudulan na marede hita laos tapapungu ma tujulak kapila. Silakan kembali. Udah, silakan kembali. Taparadi ma edeta laos jongjok kita saluhutna. Tapasahat ma pilihan na tapapungon tuadupan ni debata martangi ang mahita. Ali debata amanami na di banwa gicang. Hodo haroran ni saluhut si lehon-lehon na dinggan. Dohot na sa ulibasa na mauliutus. Hupasahat tami masiyan na nilihon mi tu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramuti. Asa huparasya kami pilihanon. Pati bulon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti toddim, asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ali Tuhan debata ama nami, naso tarasam dugudang ni silehon-lehom mo di hami. Toddim na badiay di lehok ko tu hami jolma, sumunggopi hami na leaon. Naum margaido di lehok ko tu hami, jala gumudang dui siyan portibion, dohot siyan pangisi na sudi. Onpe mauliate marohanami, jala pujion nami maho, ala ni sudi habal gaon, dohot hamulyaon, naong pinapatar mo tuhami. Sa ilehon matod di parbadiay tuhuriam, akka na ulo mangihuton Tuhan Jesus Kristus.
Tuhan nami, saya jari mahami, jala homa mga rajay hami, say patiur, jala parbadiay, asa tok-tok kami mian di bagasan barita na ulii. Aletod di parbadia, say pasada mahuriam na pinapungu-pungumi. Asa masi jaloan, jala masi hahulongan, songon akaruas ni daging ni Tuhan Yesus Kristus na badiay. Sodangi jala patiur mahami, asa hutadahami akadusa na balga, dohot namet-met si pasidingon nami. Sa ibuas maho manesa dosa nami, asa lambadia jala ibaru hami ganupari. Asa tarbaik kami saur di bagasan huria na badia na sasaday. Sayo dihon jala padumu hami tu amay, asa posro hanami madok, ama nami di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Sa itabay si lehot-lehot tuhuria, asalam gadda torob niyak kaparbarita na uli, dohot pangajari, dohot para siroha, na mamaritahon habalgaw mo di portibyon. Sa isodangi jala pasu-pasu sudi parpunguan ni halak Kristen, di gereja, di parsikolaan, nang di bagas nabi, asa tao na sida saur tu parpunguas sugot. Sa isungguli akan natarpodom, jala parguguy akka nagali. Sa isonggoti maakkanan naniyang doho natakang maroha. Asa ditinggalhon na sida hajahaton nabi. Sa iparuhay akka nabujo roha, jala apuli akka namarsak doho na danguli. Sa asa unang dirupa-rupa portibyon akka namanguluyho. Sa itatakma natargugot doho na pinaburbur ni halak ala ni haporsyaw di Tuhan Yesus. Saya jari na sida maralus, jalamiyam maho di bagasan na sida. Say ramoti mapikiran ni akka panggonggomi, panguhum, dohot akka raja. Asa tigor uhum na sida, jala asa dihabiari na sida ari paruhuman sugot. Say patugu haporsyaw nami, asa toktong huingot hami, naung sesa dosa nami, jala buanon muhami tu hanguluan sugot. Sa isungguli pakirimon na mangulo di hami, asa posroha nami nang malaki dagingon, panguluom mo domuse, asa masuk hami marnida di bata ama, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen ale di bata ama nami, ale ama nami na di banua gijang say pinarbadia magwarmo, say Roma harajaon mo, say South Malomo ni Roham di banutongon songon na di banua gicang. Lehon matuhami sa darion hanguluan siya pari. Se sama dosa nami songon panisa nami, di dosa ni dongan na mardusa tuhami. Unak kami tugihon tu pangujunan, palua mahami siyan pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho, disodakon Tuhan de batama buhina tuho, jala asima rohana midaho, didopakon Tuhan de batama buhina tuho, jala dipasor humadamena tutodim. Amen.
dang pola rahita marsi jalangan ala dong dopi pakku basyoptan ima nanaing mabuan ruas ni huriata nang situan namoding acara di tonga-tonga ni huria jedak pola marsi jalanga kita. Amang Inang minta tolong masa bergeser hita asa diatur jo tempat duduk. Naing masuk jenazah ni Inang Situa